Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Akit yu ing gulut ku? O, yan, o. Patalunto na ku kasi itsura kanini. O siya, manaliwa na ing lighting, nya pin e na makainlulto itang ketang gulut. Makanyan man, samantala na keng gawan ining kekatamung ka-211 a Tegalugan, atyu ku kening 33 piso kanina nining hotel, ne? Ating kekatamung contributor kening video ngeni, ing pangunakan i Roland, Roland Maniago, pagumpisan ku ne. Ing mumunang dili, ing amanu ngeni, balamu pirake ne ing amanu keng Kapampangan ampong Tagalog, bista man batya keng Kastila, e. Ing amanung arroz caldo, ne? E wari, gagamitan taya naman keng Kapampangan ing arroz caldo, ale? Dapot ing mas manayun a katulid keng Kapampangan, lelut manuk. Lelut manuk ya ita. Ing kadua, katal nang Tagalog, putik, ne? E wari, putik, Tagalog ya. Keng Kapampangan, kailangan balu tayang burak ing mas manayun a katulid, ne? Ing katlu, ing amanung mekulung. Mekulung, makipangategalugan ya. Keng gamit a ini, keng context na, mas manayun ya keng Kapampangan ing amanung mesukul. Kasi ing mekulung, ing root word na kulung, ale? Gagamitan tayang makakulung, e. Dapot ketang context a mekulung, mesukul ya ing sukat nang katulid keng Kapampangan. Ne? Ing amanung malumanay, Tegalugan ya naman. Ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, malumeme, o kaya manene, ne? Ing tutuki, meirita. Meirita, Tegalugan ya. Ing mas manayun a katulid keng Kapampangan, merindi. Ne, merindi. E ya meirita. Ing kanam, Tegalugan ya naman, makadilat, ne? Makadilat a mata. E wari, keng Kapampangan, makamulagat ya ini, ale? Liwas keng makadilat, makamulagat. Ing kapitu, talya namang Tagalog, e. Ing amanung takip. Ka-Tagalog na ing takip, ale? Ing mas manayun a katulid keng Kapampangan, takap, ale? Takap ya mu. At ing talwing dili, ini medyu bayu ya kanaku. E ke daramdaman magagamit ini, dapot agpang kang Roland, atin yang dimdam o atin yang ikit a ginamit keng amanung himulmul. Ing himulmul, Tegalugan ya. Ing mas manayun a katulid keng Kapampangan, simulmul. Ne? Ita namu, pane ku sasabian, nung Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, pangapampanganan tala. E tala panagalugan. Ban ating upayang akagisingan da ing karelang pangakapampangan. Ne? Dakal a salamat, luid tamu ngan.